Naat. Başım gövdemden ayrıldı o aşkın şarabıyla. Okşanan sıcak bir kabri seyrettim uzun uzun. Firar ettim uykulardan bir müthiş tanıklığa. Firar etti benimle sevgilim vaşak ve kuzgun. Hayat ezeli bir aşkla ölümde çoğalmaktır. Kör kuyulardan duyulur yokluğun tüm renkleri. Bir deniz ışıldar, fecrin kapıları açılır ve gülümser savaşın ve rahmetin peygamberi. Savaş ve rahmet, haf ve reca, bir kabusun kalbine sokulan o esrarlı bekleyiş. Su dinmiş, cümle ekvam derin bir hab-ı giranda. İşitilmedi evlerden fışkıran binlerce çığlık. Yıldızlar sessizce uzanıp toprağın altına, çoktan ölmüş küçük kızlara şarkılar söylemekteydiler. Denize kara bir örtü çekiliyordu ufuktan. Henüz uyumaktaydı serçeler dallarında ağaçların. Mehtabın o pürüpak aynasından tufanı başladı. Ölümün ve aşkın, vertigo ve Sara, bir gece vakti doğmanın dehşetengiz sancısı, ayaklarında ağır bir solgunluk taşıyan çocuklar, bir heyulanın sultasında seni bekliyorlardı. Gök yarıldı, deniz ve toprak yarıldı, en gizli sırlar, en gizli ruhlara sarıldılar. Pencerenin ardından insanlar seni seyrediyorlardı. Sen gördün, sen işittin, sen söyledin. Ağaçlar köklendi, harlandı ateşler. İnsanlar servisimin letafetini senin gözlerinde gördüler. Sen yürürken en şiddetli kıtaller gezindi sokaklarda. Tarih ve yer küre ayrıldı iki parçaya. Mızraklar sivrildi, memeler tomurcuklandı, hastaların ve öksüzlerin ve yoksulların ruhu o büyük akarsuya karıştı. Ya Resulallah, bu ne büyük bir dirimdir. Göğe ellerinle dokunmak ne büyük bir ihtişam. Mağaraya sığınan tertemiz ruhun için göğsünden akıp gitmekteydi bütün bir ecram. Seninle hıfzettik hiçliğin nefalarını, sevmeyi senden öğrendik, nefreti senden. Bir şarkıyı söylerken gülümseyen dudakları, aşkı bize sen öğrettin, isyanı bize sen. Gül bahçende senin, dolaştık dipdiri kızlarla. En süratli atların kanatlarına sarıldık. Orada omuzlarında kızını gezdiriyordu bir baba. Bir kadın ayetlerle emziriyordu oğlunu. Gizlenmesi icbar eden korkak raşeler orada son buluyordu. Bir masumu kurtarmak içindi bütün bir ihtilal. Aşkın bir aşk-ı muannitti ki tedmir etti yeisi. Üstümüze veda tepesinden doğdu bir hilal. Açtık göğsümüzde ilahi bir şevkle enginleri. Yıktık yeryüzünde yıkılacak her ne varsa. Yıktık bize kısrakları sevdiren o yıkıcı arzuyla. Yıktık Kayserleri, Kisraları, sultanları, putları. Bin alemi canlandıran aşkı yarattık. Kameri seninle gördük. Seninle bildik Sekar'ı. Ey ezeli ebede bağlayan sen yüce müntekim. Ey ferdayı kanatlarında taşıyan kuşların nidaları. Örtüler senin üstüne kat kat örtüldüler. Nefesin karıştı nefesiyle karanlığın. Simsiyah örtülerin altında asırlarca yaşadık. Asırlarca ısındık sıcaklığıyla solukların. Halbuki biz hiç
ölmeyecekmiş gibi yaşayarak her gün biraz daha ölmeye mahkum edilmişiz. Önümüz yalnızlık, ardımız yalnızlık. Yağmak için işaret bekleyen yağmurlar gibiyiz. Ölümün bakır taslarla indirildi gökyüzünden. Ruhun zerk edildi ilahi serüvenin encamına. Sen öldün ve artık genç kızlar babalarını öldürmek istemiyor. Delikanlıların firarını gerektirecek hiçbir kuvvet kalmadı. Ölümünden beridir bülbüller bir tereddütle ötüyor. Hükmediyor ölmek hasreti insanların hülyasına. İsimlerimiz peşi sıra muttasıl yazılıyor ızdırabın korkunç sütunlarına. Ben ki böylece içtim bütün oluklarından hicranın. Ben ki en genç şairiyim en soylu yalanların. Bana bahşettiğin minberden etsadı lanetledim. Küfrü hiçbir vakit nifaktan aşağı görmedim. Müslümanlık senden beridir gün be gün ölmekte. Müslümanlar topyekün adlini çiğnemekte. Bense esirgemedim şehirlerden tepelerin ıssızlığını. Daha koyu bir mavi için yokladım semaları. Biten ve başlayan mevsimleri, savaşları gördüm. Ateşler çıkaran atları, kapkara örümcekleri gördüm. Haykırdım, ya Rab bu ne büyük bir kesafet. Bizi hala yaşatıyor o kıpkızıl bekaret. Sen ey tanrıları katleden Allah'ın asi Resulü, ey alemlerin karanlıktan daha kara gözlüsü, ismin şimdi o melun ağızlarda söylenmektedir. İsmin o melun ağızlarda ruhun elbet bizimledir. Öyleyse çözülsün göğü yerinde tutan o dehşetli düğümler. Çağlasın güzelliğin boynuna o temadi akan nehirler. Getirsin üstümüze yağmurlar vecdin bütün ahengini. Gelsin kılıcının gölgesinde yarimizle yatmak vakti.